Kommuneqarfik Sermersooq borgmesteri Asii Chemnitz Narup tamassa. Sooruna Nuuk 2030-mi 30.000-inik innuttaasoqalernissaminut piareersimasoq? Tassa kommunalbestyrelsimi pingaartissimavarput qinikkatut siumut qiviarluta illoqarfitta pitsaasumik ineriartornissaanut periusissamik ima suliaqassalluta. Taavalu massakkut periusissiap piviusunngortinnissaanut aamma sulinerput naammassigaluttuarparput. Nalunngilarput soorlu aamma uani oqaatigineqarpoq innukkaluttuinnarnikuuvoq Nuup illoqarfia. Aammalu soorlu assersuutigiinnarlugu maani inunngorsimasut ukiorpappappassuarni utaqqeqqaarlutik inissiamik innersuussiffigineqartarput. Aamma ukioq kingulleq ukiuni siuliini naleqqiullugu suli annertunerusumik nussorfiulluni. Taamaammat misigisimavugut illoqarfiit pingaarnersatut inuttunerpaatut aamma qanoq sillimmartaartariaqarluta siunissamut. Uani AG-mi saqqummersumi. Tassa Qeqqata Kommuniani borgmesteri Hermann Berthelsen kamaqqavoq. Taanna isumaqarpoq Kalaallit Nunaanngooq Nuummi kisimi ineriartortinneqassanngilaq. Sooruna Nuuk kisimi taava ineriartortinneqartariaqartoq? Ja, oqaatigilaassavara kommunalbestyrelsimi, Kommuneqarfik Sermersuup kommunalbestyrelsiani uagut aallupparput ukkatariaralugulu kommuneqarfitta ineriartortinnissaa. Nuummiinnaanngitsoq kisianni kommunerujussuarmi tamarmi. Taamaammat tupigineqarsinnaanngilaq uagut immikkut taanna sammigatsigu. Taava oqaatigilaassavara uanga takorluunnginnakku nunatsinni massakkut innuttaasut affai nussussasut. Naatsorsuutigivara aamma nunarput ima nuannertigissasoq ilinniartortatta taava angerlakaanerusalissapput aamma nalunngilarput qallunaat nunaanniimmata kalaallit 12.000 tungaanoortut ilai uffa immaqa aamma angerlaqqikkusussinnaasut taamaammat 57.000-iinnaajuaannarsinnaanngilagut amerlinerusariaqarpugut. Ukuami innuttaasut ilaat 13.000-it sooq kommuninut allanut nuussanngillat? Tassa soorunami uagut pinngitsaaliinnavianngilagut, uagut periarfissiirusuppugut maaniikkusuttut maaniissammata. Taavalu aamma soqutiginartorujussuarmik suliaqartitsigatta pilersaarusiap, periusissiap piviusunngortikkiartuaarnerani nunatsinni aningaasarsiornikkut siuariartornissamut kingunissai. Taakkua aamma naammassigaluttuarput, taamaammat uanga qilanaartorujussuuvunga januaarip naalluinnarnerani kommunalbestyrelsimi ataatsimiilerutta naggataarutaasumik ukua sammisussaagatsigit. Naggataatigut, qanoq ilillutit ukua kommunit innuttaasalernusaatut naaperiarsinnaavigit? Innuttaasalernusaannermik oqarneq uanga isumaqatiginngilara. Uagut pinngitsaaliilluta nuutsitsinaviannginnatta oqareernittut kommunalbestyrelsitsinni uagut kommuneqarfitta ineriartortinnissaanut aqqutissiuunissamut pisussaaffeqarluta misigisimagatta taamaattumik suliaqarpugut. Qanormi taava naaperiassavigit? Tassa isumaqarpunga namminersulivinnissamik inuiaqatigiittut siunniussaqarpugut, taanna siunniussaq pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq aamma aningaasarpassuarnik naleqassammat uagut suliatta maannanga oqaatigisinnaavara aningaasarsiornerup siuariartornissaanut annertusarnissaanut ilapittuutaassaaq, taamaalilluta uagut peqataarusukkatta kommuneqarfitsinni namminersulivinnissamut piviusunngortitsinissamut, taamaalilluni nunatta sinneranut tamarmut iluaqutaasussaavoq. Asii Chemnitz Narup, Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri, qujanaq periarfissaqarfigatsigit. Qujanaq illillu.